Manipur kallu tokai tahanduna laingakpagi thawong thadou rule of law ngak selu haiba demand tawduna status gi Judiciary gilamda thabak tawriba singna protest tawkhre. Protest asi All Manipur Bar Association gi luching makhada Imphal West ki uripokta leiba Choirap Court Complex mamangda chathakibane. Protest aduga mari leinana association asigi president Puyam Tomchana phongdorakpagi matung inna ningkha tamna palamba Manipurna India da march tawkhraba matung dagi hauna ngasi fawba tangdulay taba punshi ama fangba ngamlaktre. Lamdam asida nungsi chanana laiminaramba kanglupsinggi marakta singchep thaduna amaga nungsinahandana bagi thawong sing asi yaningde. Mamang chahigi May 6 dagi maitayda atamnana khutharakpa amadi yum kaina chingbasu mai thaduna tanthorakhibadagi thawong asi laibakthibane. Masigi marak asida khatnaba khambi mingda Central Security Force na war zone da tawgadaba maongda buffer amadi red zone semduna khaibong tahanbagi thawong asi tawdanaba sho appeal tawrakle. Protest aduda Save Manipur, Stop Shielding Perpetrators, Stop Divide and Rule Policy, We Want Unity and Integrity, Safeguard Rule of Law, haibana chingba wahi thaba placard kaya susizinake. Hana na mapandiki chang pa mising deki tahun bani lamhen bani na thon bani hara maga sagi ikon kona masidi akoi mitega kuki ga tauna ba ithik classes ni makoi da wari sani haidana one teneba narrative mu buthoga sagi akoi ki sipai hen ba thajala ga akoi ki eso irang thoina leijada ba sagi akoi ki keno sida akoi ki Imphal Valley sida makoi na yamna irang thok pa dongna tawroi ba mong chima yam je pelak tabadagi mase akoi ki ngasi ki amba na ngasi thokjarak pani lamhen to hen bada sagi akoi ki tangkhat pa man bagi thabok thong chi lepiyo aduga akoi ki Manipur sibo Manipur da leminaraba mi singse masigi marakta akoi ki singchep thadana asagi khaibung tanan ba divide and rule ki policy je khutak te lepiyo